من عاشر قوما 40 يوما فصار منهم. أهم شيء أنا عندي البشرة. إيش راح تسوي اليوم فيصل؟ والله ما ادري، انت اللي عندك موضوع. طيب، راح أسوي لك الخلايا الجذعية. انا مسلم كويس. اللي يبغى الحين. إيش رايك؟ لا. أيوه. He was young and he fighting. هذا ال EQ اللي هي الخلايا الجذعية. الحين راح تبلش بهذا عشان تبطل المسامات، بعدين بتجيب ال AQ وتحطه فوق البشرة. About AQ and plasma, what's the difference? So plasma we're taking from our blood. Okay. So plasma we're taking from our blood, and AQ is already ready. But in both those treatments, the main شنو كان اليوم جديد؟ سميرة، سميرة طبعا بنت المغرب، يا حليلها، هي اللي راح تعتني بشرتي اليوم. سميرة حبيبتي قلبي، شنو لقيتي في البشرة؟ حبيبتي، ما شاء الله عليك، ما في شيء، ما ناقصك شيء، بس هيك بندلعك شوي يعني. أنا فيني وسواس يا أختي. سميرة طبعا أخصائية تجميل والليزر، دارسة بأمريكا، وحطت لي هال face، حسستني كأنها ما أدري شنو لاقية هني في زين. فبنرطب البشره شوي، وهذا بنخليها تستعد انه نضارتها، لأن وايد جافة من الجو البرد. زين، شنو راح تبلشي لي اليوم؟ رح اعمل لك هذا ال facial، نرطب لك هيك بشرتك شوي ونعطيك هيك freshness. لأن بريطانيا. وبعدين بعد ما راح نسوي تنظيف للبشرة، شو راح يصير؟ حبيبتي، بنخلي بشرتك انه تجهز بعد Okay، بعد الترطيب وكل شيء. بعدين بننتقل لمرحله الليزر. الليزر هذا بيكون بس هيك يعني كويس كمان، بيعطي freshness. بس انا قلت ان شاء الله الليزر وهالسوالف اسويها باكر، عشان اليوم ابي بس تنظيف. ايه okay. ابي مش وجهي كذي يريح وياخذ كمية من الماء. Okay. الله. Tapotement. طبعا الحين حطت لي ال vitamins، والحين قاعدة تدخله تحت البشرة. شوفوا الحب، الحين انا جبته عشان تكسر ظهره. مستعد؟ شوف، اهم شيء طبعا انتم عرفتوا الدكتورة هذه مين؟ دكتورة اللي هي عالجت ظهري، الحمد لله. Any pain when I do this? Little, yeah. Right there, huh? Oh. عشان تعرفون مع الحديد والجيم في Knee is عنده always hurt in the front. في عنده مشاكل في المفاصل عشان الوزن الثقيل اللي هو. Doesn't like for you to do squats with weights because this bone shifted back, so then it's weaker. So when you Okay. go down to put pressure. You have a problem in muscles? Now the good news is, the bad news is that this is painful. The good news is it's easy to Several things. First of all, it will support the muscles and it will reduce the inflammation so that it will heal faster. Okay, so there's black color and green color. So this small bone, see, this is the fibula, okay? Yeah. And head. And it shifts back a little bit. So we just pushed it forward. That's what we did when I pushed and brought his knee up. Okay. And also using the activator. الحين عشان تلزقه So it can heal بتسوي له، okay. with some kinesio tape. عشان يرجع العظم مكانه. All footballer and sport people, yeah? Mhm. All right. It's waterproof. You can leave it even in the shower. Shower, yeah. And just a little bit of stretch. طبعا حق كل رياضي او حق كل لاعب كرة قدم او شيء، او عاد هذه لعبتها، طق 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 طق. Ouch! Like it hurts. طبعا اول ما سويت لي كانت لحظة تاريخية، وخصوصا الكلمة اللي اشتهرت مال ouch. Decide. decided, should I go or not? Oh my God. And then they decided to come. Good. That was good. Now breathe in. Breathe out. Now, see, this is good. Most people like this part. This stretches each part of the spine. Now lay on your back. Oh, this is my favorite part. Oh. One more. There it went. Still breathing. شوفوا شلون راح. Don't try this at home, huh? Okay, oh no. Oh. Okay. Oh, there we go. Let's do this side. المرحلة هذه اللي تسويها ترجع كل العمود الفقري على مكانه، وهذه تقدرون الحركة هذه تسوونها في بيتكم بالفوطة. غرت منك، بسوي. يلا خلينا نشوف. انا ما راح اقول ouch. Right, you do. Yeah. Hi. So what this does is where the bones are locked, it unlocks them. So get all of your hair. Oh. No. Not as scary as it was the first time, huh? Oh yeah. So this is a type of traction. When we use this to stretch the spine, it's spinal decompression. It takes pressure off. Okay. This is traction. Traction's really good for all of your spine, all the way down. And you can do it at home. Mm-hmm. For her, can she Yes. can do it? Yes. Yeah. Yes. From the beginning through till the end. Okay, that's good. Okay, now this next part you can't do at home. Only I can do it. The one where I give a tug. Okay? Oh, okay. لا تسوونها في بيتكم، هذه اللي راح اراويكم اياها. انا سالت ان ال treatment هذا يسوونه ريايل، يسوون الحريم، اطفال، هم بعد الحوامل. Yes? Yes. The pregnancy.